Mampet dah. Udah begitu tuh. Emang udah dingin dimandiin. Bawa pulang. Ya, Nah. ya ntar Pak RT sekering. Bawa. Ya ntar sekering Pak RT. Biasa bener loh. Nah Pak RT, sekering Pak RT. Gua kan namanya dah lupa. Gua RT yang udah terkenal di Nusa dan Bangsa ini apa namanya itu? Kalau kira-kiranya kagak pas jangan ngomong. Ya apa tuh namanya maksud gua ini? RT terkenal dari Nusa Kambangan. Ya, dari Nusa Sono begitu. Dari Nusa Indah. Iya Nusa Indah Pondok Gede terus. Ya. Iya Pak. Dan gua jangan lawan tawa sama lu leh. Lah saya mah bukan tawa, emang kagak bisa mingkem.